Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog peb daim movie muaj lub npe hais tias Hmoob toj siab xav haus Pepsi nyob rau hauv nroog. Nws kuj yog ib daim movie uas ua tau zoo saib thiab lom zem kawg nkaus. Yuav npaj tawm sai sai rau tom ntej no, es yog leej twg ho xav paub thiab ho xav pom peb daim movie no los kuj ho pab caum peb tus YouTube sau lub npe hais tias Hmoob Peev Xwm Channel no yom, es ho pab kod tiv tam los yog kod subscribe rau peb tus channel no thiab es peb tso nej thiaj li tau pom peb zaj movie uas Hmoob toj siab xav haus Pepsi nyob rau hauv nroog no yuav tawm nej thiaj tau pom kiag thaum peb tso tuaj mus na. Nws kuj yog ib daim nam ua tau zoo saib kawg nkaus li thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es nej ho npaj siab caum saib thaum pib mus txog rau thaum xaus seb ho yuav zoo li cas na. Nyob zoo, ntawm no yog peb ob tug tub Hmoob, Hmoob dub thiab ob tug Hmoob dub nyob rau sab qaum teb tuaj na. No peb tab tom los yeem duab. Nyob zoo, kuv hu Paj Nyag no, kuv nyob Xam Liaj tuaj, nyob Mees Xus Npaus, nyob zos Nas Tau, kuv nyob xeev Hua Yaj, tuaj nyob Vias no, nyob Noom Phaj Nyas hab nyob Dua Ntuj. Zoo peb me na. Ua npawg, koj qab zib npaum cas na, wb qab zib npaum nkaus zib ntab ho npawg ho. Qab zib npaum cas.